Señor Sologé, por último, boso ta e ora ei kla i dispuesto pa bai bèk na mesa ku señor Rocco Chong, apesar ku ayera e a eksigí pa su presensia na warda di polis di Playa, esei no a sosodé, pero i tampoko boso no a opta pa bai serka dje pa foi bestuurskantoor. E ta un kambio si di loke tabata e situashon den fin di siman? No, e no ta un kambio, e ta simplemente ku nos a wòrdu, komo ta splika e palabra, nos a wòrdu. No, nos a wòrdu yamá dor di korpschef pa asina atendé e karta ku Rocco Chong a bin ku nele, kual ku tene mi ta bisa ku ta falta di rèspèt na sindikalismo, kual ku ta bo ta abusá di bo poder. Nos ta manera den un manera un tema mera fasista moderno. Asina e gobièrnu aki ta bezig kuné. Bo ke djis bisa un kos nan, anos tin ku djis skucha i hasi. Fout. Bo ta fout bezig, bo ta overtree diferente artíkulonan internashonal, reglanan internashonal ya firmá. Ke men, bo no por bin abusá di algu ku abo ta kere, bo ta heremeester, anto abo ta disidí òf laga disidí pa hende hende chikitu. Bo ta fout bezig. Awor, ta sete punto nos a bin papia huntu ku KMT huntu ku Kamshef i asina ei yega na un diálogo, el a pidi nos karesidamente duna un chèns tambe na dje pa asina e tambe solushoná su parti. Dus, nos tin ku tin tira tiki awa den biña pa asina nos por yega na un solushon. Pero esei ta awo. Esei ta awo. Esei ta pa pa par di dia. Dus nos a dun'é un par un fecha tambe, dus e fecha tambe lo yega su dia ku nos e tin ku kumpli kuné. Dus keda pendiente mo di papia. Korekto. Danki.